Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, luruihlah jalan ka Pasa Baso. Cakep alah sakecek. Ha, nah, lah baimbau lah baru sabuik. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, luruih jalan ka Pasa Baso. Sia nan indak manjawek salam, inyo surang nan ka badoso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, takuik ka badoso. Kalau ndak bajawek lo, cek lai, Bu, ado jo nan ndak bajawek, kalua patun nan kaduo lai. Ha. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, kelok jalan ka Tilatang. Sia nan indak manjawek salam, lakinyo yang biak urang. Itu betul. Untuang lai manjawek sadoalah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Mukarram yang samo kito muliakan, Bapak Pengurus Musala kito, Musala An-Nur, musala nan bakilek, panguruihnyo sumangek, jamaahnyo padek, walaupun banyak nan gaek-gaek. Alhamdulillah. Nan samo kito muliakan, angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, ibaraik baringin di tangah koto, urek tahunjam ka bumi, pucuak tacewang ka langik. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Alim ulama, urang nan duduak bacamin kitab, tagak no bapitua. Itu nan alim ulama papatah no, Pak. Duduak no bacamin kitab, tagak no bapitua. Kalau ado alim ulama duduak no bacamin koa, Pak, tu ndak alim ulama. Nyo duduak bacamin kitab, tagak no bapitua. Cadiak pandai, urang nan tahu matak matunkan, jaleh di rantiang nan ka maimpok, tantu di ranggeh nan ka malatiang, jaleh di unak nan ka manyangkuik. Ambo ceramah ka sikola, Pak, di SMA. Ambo tanyo ka anak-anak, ndak tahu nyo itu doh, Pak. Batanyo, falsafah adaik tu banyak ndak tahu. Awak se banyak ndak tahu, Ibu. Jangan ka anak sikola lai. Ma nan cadiak pandai tu nyo? Nan cadiak pandai tu kan tigo tali sapilin, Bu. Ma nan tigo tali sapilin? Niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, tambah jo bundo kanduang. Niniak mamak tu falsafah no. Nan alim ulama, falsafahnyo bantuak tadi. Kalau dirantang panjang falsafahnyo tu, Pak. Nan singkek-singkek tu sampai. Nan katigo, cadiak pandai, itu falsafah. Ma nan cadiak pandai? Urang cadiak pandai. Cadiak se pandai, ndak bisa tu. Pandai sajo ndak cadiak, ndak bisa tu. Tu cadiak pandai. Ma nan cadiak pandai? Jaleh di unak nan ka manyangkuik. Tantu di ranggeh nan ka malatiang. Nampak di rantiang nan ka maimpok. A nan unak? Ha, unak duri. Unak tu awak kalau pai ka parak, ado bungo-bungo duri tu manyangkuik nan ka baju awak tu nan unak. Urang nan santiang, Pak, kalau pai ka parak ndak kanai di unak tu. Tantu dinyo. Nan kaduo, ranggeh nan ka malatiang. Ma nan ranggeh? Rantiang kayu tu, Pak, rantiang kayu kaciak tu manyilang tu, tu nan ndak nampak mek doh. Takacokean di kaki awak, tibo di daguak. Tibo di mato butonyo. Nah, jadi awak urang kalau lalu ka parak atau ka tapi bukik atau ka rimbo, Pak, tahu no unak nan ka malatiang. Di ranggeh nan ka malatiang, di rantiang nan ka maimpok. Itu nan urang nan kecek nan cadiak pandai. Aratinyo, nyo kacak-kacak sabalum mamungkang, nyo gamak-gamak sabalum mambae, nyo agak-agak sabalum malangkah, nyo pikia-pikia sabalum mangecek. Itu urang cadiak pandai. Urang kini mangko bakundak-kundak nagari kan ndak mangecek, ndak bapikia, Pak. Ah, kato Buya Hamka, bapikia sabalum mangecek, usah kecekan nan tapikia. Nah, dek karano ndak bapikia mangecek, kecekan urang tolol, Pak. Heboh urang kasadonyo. Ibu bapak muliakan. Jadi, dirantang panjang tu, Pak. Kalau itu ciek lo bahasan kajinyo tu. Ibundo kanduang lipapeh rumah nan gadang, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Berawal kato dan kalimat sebelum kito membuka Al-Quran, ibu jo apak, kito buka surat Al-Fajr ayat nan ka-27 sampai ayat nan ka-30. Mari kito bersyukur kepada Allah dan bersalawat kepada Nabi, diawali dengan kalimat tasbih, tahmid, tahlil, dan takbir. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Basamo-samo. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Sekali lagi semuanya. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sajuak, Bu? Sajuak, Pak? Sajuak taraso. Ibu jo apak, dalam sebuah hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, zikir yang sangat dicintai oleh Allah itu adalah Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Basahilah lidah awak tu dengan zikir. Basahilah lidah kita dengan selalu ingat kepada Allah. Dalam surah Ar-Ra'du ayat nan ka-28, "Ala an zikrillah tatmainnal qulub." Ingatlah kepada Allah, batin akan tanang. Muncuang awak diisi jo nasi, Pak. Litak paruik, dimakan nasi. Indak cukuik jo nasi, ditambah jo ruti. Indak cukuik jo ruti, dimakan sate. Indak cukuik jo sate, diagiahlah picak lele. Dek paruik litak. Awak auih, diagiah minun. Diagiah aia putiah. Ha, tu mangkono, Pak, ambo rancak bajaleh, awak ambo di ma mangaji, kan ambo kecekan, Pak. Mangaji nah ambo ka Batam, Pak, ambo kecekan ka urang. Ambo caramah kalau pakai aia putiah. Awak buek MOU dulu, kesepakatan. Ha. Mangaji nah ambo ka Bekasi, ambo kecekan ka urang. Jauah dakek ambo mangaji, asa talatak aia ambo kecekan ka urang. Memang ambo caramah, Bu, kalau pakai aia putiah ko, ha. Caramah ambo memang 10 minik barasiah nah, Pak. Memang sakitu lo kamampuan ambo, baa lah nyo ambo lai. Ah, tapi kalau pakai kupi, Pak Ustaz, ah, bisa, Pak. Lai indak bagulo kupi no, bisa 30 minik. Kalau bagulo, bisa 40. Ndak sabab, kalau kupi indak bagulo tu kan namono kupi paik namono, Pak. No kupi paik tu bapantun. Ah, pantun no. Kupi paik indak bagulo dibuek urang di Batusangka. Iduik paik bini batigo, akienyo lalok di tapi banda. Kalau nak ingin lalok tapi banda, Pak, bukaklah cabang agak duo lai. Ah, tapi kalau teh talua, Pak Ustaz, ah, bisa 3 jam. Teh talua di, Bu, 3 jam. Yo bana, wah. Cius. Cius pasti. Ah, di ambo ndak talok. Alah, siko tu ka baa lai. Untuang lai banyak, Pak. Kalau kali aku kaciak mungkin 10 minik pun. Ibu jo apak yang memuliakan. Tanang batin kito tadi bersalawat, tanang batin kito berzikir, tanang, Bu. Dek sabab ibu jo apak litak paruik diagiah nasi, auih diagiah minun, samintaro rohaniah awak ko kariang. Rohaniah awak ko kariang nyo, Pak. Inyo butuh minun dan inyo pun butuh makan. Kalau paruik litak diagiah nasi, inyo auih diagiah minum, masuak ka dalam muncuang awak. Indak cukuik jo teh manih, jo teh talua. Indak cukuik jo teh talua, pai awak ka pasa, Bu, a nan katuju jo cindua. Tapi ibu jo apak, batin awak kariang tu, ibu jo apak, lai awak agiah minun. Batin awak nyo litak kadang-kadang, ibu jo apak, ndak tahu jo awak agiah doa, awak agiah, ibu jo apak. Wazkurullaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Ingatlah Allah katiko sadang tagak. Wa qu'uda, katiko sadang duduak, kato Allah. Wa ala junubihim, katiko sadang berbaring. Ndak sabab baa, angok awak diambiak dalam nan tigo tu, Pak. Kalau ndak tagak, ndak duduak. Kalau ndak duduak, ndak lalok. Buya Yahya maningga tu sadang manga, sadang tagak. Sadang manga liau, sadang khutbah. Ado urang mati sadang duduak, sadang duduak ado urang maningga. Ado urang mati sadang berbaring, lai. Baa mangko di saat nan tigo tu awak disuruah dek Allah, ingek ka Allah. Dek karano di saat nan tigo tu lo karajo awak no, Pak. Kok maja na awak manggaleh awak tigo karajo awak di dunia. Kalau ndak tagak, duduak. Kalau ndak duduak, lalok. Di saat nan tigo tu angok diambiak. Tu mangkonyo ingeklah kapada Allah. Ibu jo apak, kadang batin awak ko kering nyo, Pak. Rohani awak ko kariang no, Pak. Ah, tando no kariang rohani awak. Mangka se ati mancaliak urang. Jajok se ati tu mancaliak urang. Lah banyak bangih pado nan galak. Ah, tu paresolah diri. Ayolah kariang batin ko mah. Lah banyak bangih pado, kalau lah acok apak paja bangih-bangih, Bu, tu lah kariang batin tu, Bu. Indak na ka kariang batin, sakuih na kariang. Tu tandonyo batin lah kariang. Urang kalau lah banyak mancaliak kasalahan urang, Bu, ah, mangko batin tadi lah kariang. Lah salah mah nan nampak urang ko sadono, Bu, tu tandonyo batin awak lah kariang tu, Pak. Kan tigo, ibu jo apak, ati manusia ko. Pambagian ati. Partamo, qalbun mayyitun. Kato Sayyidina Ali, yaitu ati nan mati. Ati nan mati ko, ibu jo apak, tando jiwa kariang tu atinyo mati. Ah, kato Allah, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatu wa lahum azabun azim." Kalau batin lah kariang, inyo sampai mati, ibu jo apak, mako bananyo urang salah jo nyo no. Eloknyo urang buruak jo nyo no. Sainggonyo ibu jo apak, nyo panggia di urang ibu jo apak di musajik, "Hayya 'alas shalah, mari kita salat." Nan azan lai tadanga, tapi badanga indak. Tu tando ati lah mati. Kalau lai tadanga azan tapi badangaan indak, tando ati lah mati. Mari kita salat, hayya 'alal falah, mari manuju kemenangan. Tadanga lai, badangaan indak. Labiah subuah, Pak. Subuah ibu jo apak batanyo ambo ka ibu jo apak, "Ma nan dulu jago ayam pado awak?" Jawek elok-elok. Ma nan dulu ayam jago pado manusia? Batakok-takok, sen pernah apak jo ibu ndak lalok samalam? Ambo ibu jo apak ndak carito se doh, Pak. Sampai kini catatan tu masih ado di ambo, ambo simpan. Wakatu tu ambo kuliah di Padang, IAIN Bamajor Padang, ambo fakultas ambo tarbiyah. Jurusan ambo PAI, Pendidikan Agama, kalau kini PAI, kalau dulu PA nyo, PA jo BA. Panasaran ambo ka ayam ko, Pak. Kebetulan ambo tingga dulu di Limau Manih, bara jauah barulang ka Lubuak Lintah tu. Dek panasaran, baa kok mangko ayam ko dulu jago pado manusia? Pukua bara na ayam ko jago? Ambo ambiak pena, Pak. Ambo ambiak pena, ambo ambiak buku. Ambo ambiak catatan no. Ndak lalok ambo samalam, Pak. Iyo bana, serius, jan, ndak gara-gara doh, Pak. Serius, cius, Bu. Ndak lalok ambo samalam tu, Pak. Lah ambo ulangi palajaran, lah babuek-buek bagai PPR ibu jo apak, lah baco Quran ibu jo apak, lah salat sunat gai ambo ibu jo apak, lah sampai pukua 1, Bu, ndak lalok-lalok ambo. Abih, masak abih di ambo karupuak katam cek botoples, Pak. Magak ayam pukua bara jago. Dok, yo garaman dek tajam tu, karupuak katam dimakan. Abih karupuak katam ambo ansua jo ibu jo apak, dek batanggang malam. Pukua bara, Ibu? Pukua 3, Bu. Ambo danga ndak jo ayam bakukuak. Lah takantuak mato awak manunggu ayam tu. Ruponyo pukua bara ayam bakukuak? Pukua 3 lewat 20 minik. Survei ambo samalam tu, Bu. Pukua 3 lewat 20 ayam tu jago. Oh, lansuang no bakukuak, Pak, indak. Nyidian tabuah no dulu. Ayam tu batabuah. Indak musajik sen batabuah doh, Pak. Indak musala sen batabuah. Kan kini indak ado tabuah di musala lah, sarik lah nyo. Dahulu batabuah musajik jo musala. Ah, ayam tu rupo no batabuah lo no. Ha, caliaklah ka nyiak di ibuk jo apak. Ha. Yo caliaklah ka siko. Mangapak-ngapak tu, Pak. Tagah kini ayam kampuang ndak bara lai doh, lah banyak ayam kota se. Tu, tu, tu. Nyo no. Bara kali no bakukuak dalam catatan ambo tu, Bu? Tigo kali ayam tu bakukuak. Pukua 3 lewat 20 ah. Cok simakan suaro ayam tu. Ah, nyo no. Simakan irama no tu. Bara kali no, Bu? Tigo kali. Partamo sakali, Bu, jo apak. Duduaklah, duduak. Nyo ayam cako. Nyo jagoan manusia salat tahajud. Bara kali, Bro? Nan kaduo, diulang no, dak pakai jarak saminik, 2 minik bagai doh, Bu. Masih ado jo catatan tu di rumah ambo, Bro. Ambiaklah uduak. Nyo ayam jago. Bara kali, Bro? No bara kali? Ha, cubo lah di ibu abi ni suaro. Oh, ndak pandai. Nan katigo, ibu jo apak, iulang no baliak, tapi pakai tasadiak ujuang no, Pak. Ambiaklah uduak, Mak Datuak. Jo Mak Datuak, Mak Datuak je. Aduh, Mak Datuak sekolah. Jo Mak Datuak, Mak Datuak jago no. Tu aniang sana sudah tu lepak. Ndak ado doh bakukuak sudah tu. Tigo kali no. Beko ibu jo apak. Batunggu jo ayam tu. Rupono jam bara ayam tu bakukuak baliak? Jam 4 lewat 25 minik. Berarti jam 4.30 kurang 5 minik dalam catatan ambo. Bara kali no bakukuak? Labiah 20 kali, Pak. Duduaklah duduak. Ambiaklah uduak. Subuah ka masuak. Oi, Mak Datuak. Nan bedo ibu jo apak dijawek dulu di Mak Datuak. Mato den takantuak. Sampai masuak wakatu subuah. Sampai masuak wakatu subuah, ibu jo apak. Dek di kota ko ayam ndak ado, cubolah tingga di kampuang, Bu. Bakukuak ayam, Bu. Sampai masuak, sampai urang sumbayang subuah. Lah sudah urang sumbayang subuah, baranti nyo bakukuak, indak, bajadi-jadi nyo bakukuak lai. Nan gadang bakukuak, Pak. Nan ndak sumbayang subuah, atah kutuak! Nyo nah. Amanan santiang ayam pado awak. Sikola nyo indak doh. Bah, mangaji ayam indak, ba-HP ayam indak, babaju indak, basarawa indak, Bu. Pukua bara ayam jago? Pukua 3.30 kurang 10 minik. Pukua bara ayam jago? Pukua 5, pukua 4 lewat 25 minik. Manusia mangaji lai, Pak. Sumbayang, mangaji lai, sikola lai, ba-HP lai, basarawa lai, bahkan baoto bagai manusia. Jago pukua 7. Ma nan santiang pado ayam? Jawek be lah, ambo ndak kan jawek. Kalau lah hati nan mati, ibu jo apak, tandono batin awak lah kariang. Nyo butuh minun lai, capeklah ingek kapado Allah. Kalau ingek kapado Allah, takana parentah nan disampaikan Allah. Ibu jo apak, tu mangkonyo ambo awali tadi, ibu jo apak, acoklah awak berzikir kepada Allah. "Wazkurullaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim." Kalau lah mulo utak sakik-sakik, kalau lah mulo dado manyanak-nyanak, lah samak-samak ati, Pak, tu dado tu lah kariang tu. Tu mantando no, no. Lah kariang dado tu, mako zikir kepada Allah. Pak, awak ko ibu jo apak, kalau dakek kapado Allah, Bu, "Ala an zikrillah tatmainnal qulub," batin tanang, di ma sajo tagak, di ma sajo duduak. Lai ka mambaok oto, Pak. Kadang-kadang, Pak, awak mambaok oto, nan mambali oto awak, nan mambaok oto awak, nan manakan gas awak, nan mamasuakan gigi awak, nan bini tingga sanang se duduak di sabalah. Poh, nyo pingguan. Awak nan mambali oto, awak nan mambaok oto, tapi kadang-kadang bini nan jadi supir. Mulo oto bajalan lambek-lambek miang Da, lah dilambekan. Baa kuco samuik manjalan no Da, lah dikancangan. Belok suok Da, lah dikelokan. Awas kuciang Da, lah diilakan. Luruih main kateh Da, lah diluruihan. Kalau ndak ingek awak ka Allah, ah, baok bana lah digau. Ka mantu sudah. Nan mambali oto awak, awak nan mambaok oto, anu nan jadi supir. Lai tu, Bu, pindah siko tu. Ah, bacaro no. Ah, dakekkan diri ka Allah. Mulo sajo oto bajalan, awak nan mambaok oto, anu nan jadi supir. Lambek-lambek se Da. Subhanallah. Belok suok Da. Alhamdulillah. Luruih Da. La ilaha illallah. Kuciang Da. Allahu Akbar. Utak aman, Pak, batin tanang, pacakaan ndak tumbuah. Kan tanang batin inyo tu. Kadang-kadang ibu jo apak mau mangecek, Pak, jan berang lo ibu. Padusi ko ndak bisa dilawan doh, Pak. Cubolah lawan tumbuah parangaan. Ciek dek awak. Ah, kan iyo urang, anu mano nan jawek, Pak? Ciek dek awak 10, ndak bisa lagi lawan doh. Ambo kalau mangaji, Pak, kalau mangaji ambo kalua daerah, Pak, kalau banyak apak-apak ambo pasan bana. Oh, Pak, ibu-ibu tu jan dilawan. Ciek dek awak 10 dek inyo. Baa ko mantun, nu ndak bacakun-cakun, Pak. Lapeh sen kalua. Memang mode tu kodrat padusi tu, Bu. Tarimo. Nyo sabuik baa, kalau ado lo laki-laki nan cipeh, barati ndak laki-laki namo nu. Nyo lapeh kalua. Di siko ndak ado nan cipeh, ndak ado doh, Bu. Cuma nyinyia lai barangkali. Anu, kalau dapek bini nan cipeh, Bu, kan ado pantun no. Kalau dapek bini nan cipeh, basyukur sajolah awak kapado Allah. Ijan bangih lo ka bini. Kalau dapek bini nan cipeh, basyukur, alhamdulillah. Baa ko mantun, ndak paralu media intip di rumah tu. Nyo syukur tu ndak paralu, Pak. Ndak paralu media intip. Antu bagai lari di rumah tu dino. Kalau dapek bini nan cipeh, kan pantun nu ado. Batang kuini, danga lai di ibu pantun nu. Batang kuini jo batang kapeh, nan katigo jo batang jariang. Kalau dapek bini nan cipeh, cando gendor pot indak basariang. Tu no, Pak. Cando gendor pot indak basariang. Jadi, ibu jo apak nan ambo muliakan, mako basyukur sajolah. Ijan lawan, ciek dek awak, 10 dek inyo. Nyo ahli sejarah, Pak. Santiang ahli sejarah nyo. Cubolah bacakak jo nyo, Pak. Nyo baco nan sudah-sudah baliak. Tu ahli sejarah. Banyak no ka awak. Ndak picayo, Pak? Cubolah bacakak jo bini beko. Nyo ahli sejarah, Pak. Kan ustaz lai lo bacakak jo bini. Batangka jo bini ko paralu, Pak. Di ambo sakali sabulan kalau ndak batangka, ndak lamak makan. Baa ko mantun? Sakali sabulan tu paralu, Bu. Baa ko mantun? Ndak picayo, cubolah dek Pak. Lasuah sakali sabulan tu, Pak. Tumbuah bacakak jo bini, ko, ah, cukup, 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 tu nah. Bacakak, ah, ibu jo apak, sudah batangka tu beko, ari ujan labek, awak ka lalok neh, cando malam partamo baliak lah. Ndak picayo, cubolah beko. Ah, sinan seni hiduik tu sinan, Bu. Tapi tawa men sado alah, no, ndak ado lo seninyo. Ha, tu ibu jo apak. Ha, tu mangkonyo ijan dilawan. Nyo ahli sejarah. Sudah cakak tu nah batangka-tangka, ha, nyo baco nah sudah-sudah tu. Rantun nan muncuang dah keden dah. Bu, laki-laki kalau mangecek ka awak, laki kalau mangecek ka awak, Bu, padiah muncuang nah ibo ati ibu ndak? Iyo, ha, nyo no ka awak tumbuah bacakak tu, Bu, lost control. Ha, nyo no ka awak, aden sabananyo jo gau dulu dah amuah nangko, sudah lah gau itam, tanggiang lo lai, nyo no ka awak. Ibo ati ibu ndak? Ibo ati ibu. Dek gau lai guru amuah den. Anu, dek awak guru angku amuah dah, Bu. Siko kan banyak nan guru ko. Makonyo ibu jo apak, guru tu karajo mulia. Iko kecekan guru baban. Kadang sakik pungkang dek awak. Karajo mulia, Bu. Guru karajo mulia kan ado pantun no, ka Lumbuak jo Balai Baru, belok ka Suok ka Kuranji. Bialah buruak asal guru, tiok bulan tarimo gaji. Kan itu pantun no. Ambo bapantun, Pak, dapek-dapek se no kalau lah ngaji tu, baa lo nyo. Ah, jadi ibu jo apak, ah, tumbuah bacakak bantuak tu ibu jo apak. Ah, lost control, ngecek laki ka awak, ibo ati awak, ibo, Bu. Mako ibu jo apak, di sinan tu kito paralu zikir kapado Allah, zikir kapado Allah. Tanang batin. Disabuik iduik ko ibu jo apak, innal insana halu'an. Manusia tu iduik nu keluh kesah. The human problem, kecek dosen ambo dulu. Manusia tu iduik bamasalah. Nan ndak bamasalah urang gilo. Iduik tu bamasalah, Bu. Mulo sajo awak sikola dulu lah, mulo masalah iduik tibo. Hidup adalah proses. Jalani proses. Hidup adalah ujian, maka laksanakan ujian itu. Buek dalam status ko, Bu. Hidup adalah proses, bukan protes. Nah, buek kato-kato bijak, indak mangko sajo di HP dah. Pergunakan HP itu untuk berdakwah. Dakwah bukan profesi, tapi berdakwahlah anda, apapun profesi anda. Ha. Labiah di HP ko, Bu. Ibu ko labiah santiang bafoto pado kami. Kalau kami apak-apak ko tigo se macam bafoto. Ha. Caliaklah kanyo. Ndak picayo, Pak, foto apo ko? Kalau kami, baa bana kami, Bu, walaupun kapalo sikola bana lah, walaupun bupati bana lah, wali kota bana lah, wak, gaya bafoto tigo no, Bu. Kami laki-laki ko. Memang singgo tu kamampuan kami foto no, Bu. Ha. Picayo, Pak, foto apo ko? Jolong partamo, bakodak. Kalau gadang paruik. Nan kaduo. Nan katigo, sakeren-keren kami laki-laki bafoto, Bu. Ah, sakeren-keren kami. Itulah keren, aduh, Pak. Ndak ado labiah dari itu tu doh. Bafoto beko kalau ndak cayo. Jolong partamo. Ha. Gadang paruik. Nan kaduo, ha. Nan katigo, ha. Tapi kalau ibu-ibu ko, kalau pandai no pado kami. Padiah gaya bafoto tu. Jolong partamo. Nan kaduo. Nan kaampek. Nan kalimo. Nan kaanam. Ah. Ambo kalau ado ibu-ibu nak bafoto bantuak ko, tangan ni kapah no, Pak. Ai, buka no kaki no bantuak ko. Seolah-olah ado kalimat tersirat nan nak nyo tulih sinan, Pak. Ah, tu, ah, nyak lah dah, dah, ah, dah. Ah, sasudah tu ado lo pakai ciek lai nan terakhir, Bu, pamungkas no. Ah. Banyak tu lo kalabiahan no ibu-ibu ko. Jadi ibu jo apak yang ambo muliakan, tu makonyo iduik tu adolah proses, bukan protes. Hidup itu adalah ujian. Caliak di dalam surah Al-Baqarah ayat nan 156. Hanyo Allah, "Walanabluwannakum." Lam tu lam takkid. Lam takkid tu. Lam takkid tu artinyo apa? Bermakna sungguh. Bukan tidak artinyo. Itu beda no lam biaso dengan lam takkid. Lam biaso la, tun artinyo tidak. Tapi kalau lam takkid, "Walanabluwannakum," sungguh kami akan mengujimu. Hidup adalah ujian. Dan hidup itu adalah proses. Jalani proses dan ikuti ujiannyo. Iduik tu proses tadi, Pak. Sajak se mulo awak se-SMA dulu, Pak, lah mulo proses iduik tadi. Lah mulo ujian tadi. Awak sikola ibu jo apak SMA dahulu, sabalun tamaik, Pak, lah mulo proses ujian tadi. Lah mulo prosesnyo. Di ma nyo tu? Di antaronyo ibu jo apak, awak SMA sikola. Awak SMA baru, Pak, alah nampak kamek nak urang di awak. Akhianyo babalilah karateh muda-mudi di lapau. Kana maso sisuak, Pak. Dulu kan ndak ado ba-HP. Kan main surek-surek dulu tu. Bali karateh muda-mudi. Kini ndak ado urang manjua, jan Pak cari lo beko lai. Ndak ado urang manjua doh. Karateh muda-mudi bali no 50 perak, 50 rupiah. Dibali duo alai, 100. Tambah amplop ciek 150. Anak gadih urang lalok tangah malam, padahal awak sikola baru tu SMA, awak tangah malam ambek surek di rumah. Baun karateh tu ndak tangguang harumnyo doh, Pak, mangko tundak baunnyo dibuek. Kalau anak pesantren mambuek surek, di ateh bismillah, pakai assalamualaikum. Kalau anak SMA, assalamualaikum men ciek, kalau ndak bismillah ciek miang. Tu beda. Babuek pantun di ateh, Bu. Ah, pantun no. Bandung dulu. Ah, kan iyo duo. Kapalo tu mah bakecek, baru tatakok sakali. Bandung dulu, baru Jakarta. Artinyo, ah, kan mantan-mantan mah suruh no, bah. Senom dulu baru dibaca. Ah, babueklah rancak-rancak, Ibu jo Apak. Di saat tinta ini menari di kertas yang suci ini menemui adinda di pembaringan malam. Ni Allah. Bantuak tu bana kalimaik no kalua. Abah nak ka badantuang-dantuang darah anak urang mambaco. Di ateh pantun, di bawah pantun. Lah baisi Ibu jo Apak, bla, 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 beko ditutuik jo pantun. 4 kali 4 sama dengan 16. Ha, kan iyo tu. Lah mulo proses iduik tu. Lah mulo proses tu, Bu. Lah berproses iduik tadi, lah tamaik sikola, tambah proses kaduo. Ah, sudah tu lai. Di ma den ka karajo? Kok kuliah den lai mampu urang gaek den. Alah tamaik kuliah, tamaik sikola, ah, Ibu jo Apak, mako karajo di ma lai? Lah dapek karajo, lah sanang awak narimo gaji. Lah sanang ati awak, ndak Allah padiakan awak basanang iduik bantuak tu doh. Mako tambah lanjuik salanjuiknyo proses tadi. Allah bajanji, "Walanabluwannakum," Kami akan mengujimu. Alai, lah dapek karajo, lah kalua SK, awak lah bagaji, Allah padiakan awak basanang iduik bantuak tu indak? Alai, sia laki den. Nan kaduo, awak laki-laki, sia bini den. Alah dapek bini, lah dapek laki, lah sanang ati. Tu mangkono, Pak, urang bajuluk-jolong babini balaki tu ati gadang. Gapuak badan, Pak, sampik, tapi di ari nan 3 bulan, ba ndak kangek ati, Bu. Kadang-kadang ibu jo apak kami laki-laki ko, Bu, pas ka babini dulu ndak tangguang angek ati doh, diraokan urang jas ka badan awak tu nah. Lakek sipatu bakilek, aden ka babini, aden ka babini, padahal baban agiah urang ka awak. Baban kan babini tu kan baban ini tu. Ha, ndak tangguang gadang ati doh. Angek ati, ibu angek ati dulu basuntiang ndak? Jujur sajolah, Bu, jujurlah padaku. Angek ati dulu. Onde ari nan baru-baru tu, ibu jo apak, di sabulan partamo baralah angek ati. Ka dapua baduo, ka sumua baduo, mamasuakan ayam baduo juo. Oda masuakan ayam wak dah. Ah, ibu jo apak, bantuak tu nan angek no ati, tataruang meh lah kaki laki wak, ndak tangguang rusuah wak doh. Ni tataruang kaki den dia, iyo dah, ni bangkak mah dah, sirah mah dah, ni bahambuih, Bu. Tapi kalau baranak duo, baranak tigo beko, tataruang kapalo, kaki laki, wah, tataruang kaki den, mato bajua-jua aja tantu iyo. Mangangak-ngangak aja tantu. Itu namonyo proses. Alah dapek laki, lah sanang ati. Lah dapek bini, lah sanang ati. Allah padiakan awak basanang bantuak itu? Indak. Tibo lanjuik proses tadi, Bu. Alai, parangai laki nan ka diagak ilai. Parangai bini nan ka diagak ilai. Alun baranak lah dulu. Lai dapek ganteng, iduang mancuang, tinggi samampai, pagawai lo no. Sayang sakaciak, muncuang no kasa. Tarimo, tu ujian dari Allah. Durian tu, ibu jo apak, lamak isinyo, tapi diagiah jo duri kulik no. Ada kelebihan, ada kekurangan. Kuini, ibu jo apak, licin di lua, tapi dikubak no batambilua. Ado labiah, ado kurang, tarimo. Mako tamanuang mambo. Tu namonyo iduik, proses. Lai bana balaki, ibu jo apak, Allah padiakan wak iduik basanang, indak, parangai laki nan ka diagak ilai. Lai nyo sayang ka awak, lai nyo karajo, lai nyo pagawai bagai, lai nyo acuah ka paja, lai ganteng, sayang sakaciak, suko bapamoleh. Akhianyo kuruih badan tu, tiok sabanta ape yang andok-andok tu bantuak tu. Pak, Bu, untuak mancaliak laki basalingkuah tu ndak sarik bagai doh, Bu. Kalau lai suruak-suruak anu, ape tu, tu lah mulo-mulo tu, Bu. Ha, manalepon tu lari no kalua. Ustaz, lai bantuak tu. Apo ndak ado bantuak tu doh, Bu. Cuma pernah dulu sakali wakatu bujang, cubo. Jadi, disuruah-suruah. Jadi, ibu bapak muliakan, itu mantando no. Nah, kalau mangecek jo padusi lain, ndak tangguang lunak no. Tapi, kalau bini manalepon, "Alai, alai." Kareh miang. Tapi kalau nan lain nalepon, "Assalamualaikum, Da." "Waalaikumsalam, Diak." Baralah lunak no kalau ka nan lain. Kalau ka bini nalepon, "Assalamualaikum, Da." "Alai, acah ko lain kecek, ka lain tinggaan." Cubo basi lunak. Ibu bapak, ambo, Ustaz lai lo lunak batelepon jo padusi. Ambo lai lunak, Bu. Sia? Ibu pangurus musajik. "Assalamualaikum, Ustaz." "Waalaikumsalam, Bu. Ba kaba, Ustaz?" "Kaba baiak, Bu." "Ndak bisa mangaji bisuak, Ustaz?" "Insya Allah, Bu." Mangecek bini ambo. "Ba kok lunak ngecek jo padusi?" "Ya, pitih masuak," cek Bu. Jadi, ibu bapak, tu namonyo pelayanan publik. Ibu bapak yang memuliakan, jadi, baa, mako hidup itu adalah proses. Jalani proses itu. Dapek nan kayo, dapek nyo santiang karajo, lai nyo gagah, lai nyo ganteng, tapi sayang sakaciak, nyo muncuang nyo kasa. Lai ndak muncuang kasa, lai nyo sayang ka awak, lai santiang, Allah padiakan awak basanang jo itu, indak, tibo ujian di nan lain. Sia lai, adiak bini, adiak laki wak nan mangarantai rumah tanggo awak. Tiok sabanta no mintak pitih, adiak no, "Oda, kamanakan Uda mintak pitih 2 juta, patang Uda agiahan sajuta baru Uda." Awak nan mangawani lalok, ibu nan mananak nasi, ibu nan manyasahan baju no, samintaro adiak no tiok sabanta mintak pitih. Akia no mangko manyawak, bak nyonggau mi yang laki den. Ujian. Indak dari laki, dari dunsanak no ujian Allah berikan. Oh, lai sayang adiak no ka awak, lai lo sayang laki ka awak, lai rajin bakarajo, ganteng pulonyo. Allah padiakan awak iduik basanang bantuak itu, indak. Dari sia Allah berikan lai, Bu? Dari mintuo lai Allah berikan. Lai laki ganteng, lai sungguah karajo, lai no panyayang ka awak. A mintuo mangarantai rumah tanggo awak. Bak nyonggau mi yang gaji anak den. Mangko itu, ujian tarimo. Lai sayang mintuo ka awak, lai sayang dunsanak laki awak ka awak. Allah padiakan awak basanang itu, indak. Sia nan mangaduah ujian lai, Bu? Tetangga sabalah nan mangaduah. Tiok sabanta ni awak jiji-jiji no. Bafoto awak baduo. Tiok sabanta pai jo laki kalua. Ah, kecek no. Heh, caliak surang nan balaki. Ujian juo baru. Iduik tu adalah uji. Jalani, syukuri, nikmati, jan mangaluah. Ambo banyak urang ibu bapak mangaluah dalam HP. Banyak mangaluah. Mako konsepnyo ciek, jalani, syukuri, nikmati, dekatkan diri kepada Allah. Segala sesuatu tu Allah nan maagiah. Ikhlas manarimo. Kok bulek, kok panjang, kok pendek, kok picak, kok elok, kok indak, kok banyak, kok sakaciak, tarimo dengan ikhlas. Tanang batin nyo. Nan bedo pun nan ikhlas, Pak. Ba urang nan ikhlas. Urang nan ikhlas tu, Pak, samo jo ibarat urang ka WC, Pak. Urang ka WC tu paling ikhlas. Paling ikhlas bana urang ka WC. Urang nan ikhlas tu, Bu, indak nyo pikia a nan pai, indak nyo agai a nan datang tu, Bu. A nan tibo nyo tarimo, a nan pai nyo ikhlas. Ah, masuak nyo ka WC tu nah. Masuak buka pintu, tutuik pintu. Dari mangko. Tuang. Lai caliak no ka balakang. Lai caliak no ka balakang. Aniang se lah, Bu, nan tugeh no bialah, kok bulek, kok picak, kok gak kareh, kok lunak, kok itam, kok putiah, kok panjang, kok pendek. Bak nyo no bialah, ndak urusan den. Nan urusan den mamanuang. Beko tuang nyo. Lai caliak no ka balakang. Indak, Bu. Beko nan katigo pro je no. Padiam se lah urusan no. Cubo ndak ikhlas buek jo apak, mulo biang tuang je no. Alah, ikon ikan lele nan dimakan batang ko mah. Nyo a nan tibo, a nan datang, ibu jo apak, a nan pai, ikhlas manarimo. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Jadi, batin awak tanang. Jadi, konsep batin tanang tadi apo? Partamo, ala an zikrillah tatmainnal qulub. Nan kaduo, ikhlas kito manjalani kehidupan. Batin awak tanang, tapi kalau indak, ibu jo apak, mako batin tadi galisah jo. Nyo kariang, paralu minum, inyo litak, batin tadi paralu makan. Jua makannyo, zikir kepada Allah. Ibu jo apak yang dimuliakan, jadi nak sampai ka siko saketek lah, ibu jo apak. Tadi kan ambo katokan, hati tadi kan tigo macam tu. Partamo, qalbun mayitun, ati nan mati. Nan kaduo, qalbun maridun, ati nan sakik. Tando batin kariang, ati pun sakik. Mangka se ati mancaliak urang pun ati sakik namonyo. Tando kariang batin awak namonyo. Jajok se ati mancaliak urang tu, "Fi qulubihim marad, fazadahumullahu marada." Dalam hati manusia ado panyakik, mako Allah tambah sakik ati manusia tu. Tandonyo ibu jo apak batin kariang tu, jo roman-roman tu mangka untuak dino. Picayolah, Bu, capek gaek awak dino. Awak kalau pambangih, panyanak dado, Bu, capek tu awak dino. Mako berawal dari hati tadi. Bu, paliang lunak, ati. Nan paliang kareh, ma nan lunak ati pado raga-raga? Raga-raga. Ma nan lunak ati pado raga-raga? Lunak ati pado raga-raga, lai. Kalau ati lah lunak, ibu jo apak, taloroh pitih sarono, Bu. Kami laki-laki ko, kalau lah ibu lunak ati kami, Bu. Ambo pulang mangaji, ka kecek bini ambo, panek lah pulang ceramah, dah, deh, bolok-bolok, bolok tu kalua, Pak. Dek ati awak, dek ado upuak tu, ati awak lah lunak. Ibu, tantu pulo, panek laki pulang karajo, tanyo salero laki. "Oda, kami nun oda sakali dah, den ambiakan aia." Picayolah, Bu, ambiak lah pitih kasadonyo alah. Oh. Di ati nu lah lunak. Lunak ati. Wanita yang soleh itu menyenangkan hati suami. Tanyo salero nu, "Uda ka minun dah?" Den bek teh talua atau ndak kupi. Atau uda ka makan sakali, den sanduakan nasi. Atau uda ka minun, ka mandi sakali, aia lah manggalagak-galagak di lakang dah. Songsongan laki jo aia manggalagak tu. Tapi jan siraman. Jadi, ati kalau lah sanang, lah lunak tu, Bu, awak ibu manggaleh, disanangan ati urang dulu. Ah, picayolah, Bu. Balanjo urang ka awak. Indak galeh disorongan dulu tu. Urang disapo dulu. Ndak urang disapo dulu. Oh, ni, kama ni, ondeh gadih nak, nak ni, jam, di ma sikolah ni, aturan nak mancaliak tu ka galeh awak, dicaliak tu galeh awak. Tu teori manggaleh tu, tu. Ati urang diambiak dulu. Mano apak paja ko ati nyo ambiak dulu, Bu. Ambiak ko opok nan paralu nyo, Bu. Opok se lah, Bu. Kami ko opok se lah ko. Kami bali rumah, Bu, kami cari pitih buek rumah untuak sia? Untuak anak jo bini. Lai kami angkuik ka rumah urang kami, indak. Mako opok se lah kami, Bu. Ko nan bedo lo, Pak, karajo panek, bini mantu lo di rumah, samo utak. Indak siko tu. Jadi, Bu, Bapak, nan katigo namonyo qalbun salimun, ati yang salamat. Mudah-mudahan ibu jo apak kito memiliki hati yang tenang, sebagaimana dipanggil oleh Allah. Sia nan dipanggil oleh Allah? Ati nan tanang. Ati nan tanang. Caliak dalam surah Al-Fajr tadi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nan dipanggia bukan urang kayo dek Allah, nan dipanggia bukan urang bapangkaik, nan dipanggia urang bukan rancak, tatapi nan dipanggia sia? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Dalam surah Al-Fajr, ayat nan ka-27 sampai ayat nan ka-30. Hai jiwa yang tanang. Ndak ambo mangecek doh, Allah mangatokan, "Hai jiwa nan tanang." Irji'i ila rabbik, kembalilah kamu kepada Tuhan. Urang jiwa nan tanang nan bisa kembali kepada Allah. Kalau jiwa ndak tanang, Bu, ijankan kembali kepada Allah. Kepada manusia sajo, ibu jo apak, mangka ati. Kaba kembali ka Allah. Nan dipanggia tu adalah jiwa yang tenang. Kok kayo, tanang jiwa. Kok kurang-kurang balanjo, tanang jo jiwa. Kok banyak arato, alhamdulillah, tanang jo jiwa. Lai, ibu jo apak, ibarat itiak tu, Pak. Caliaklah itiak tu. Itiak baranang, Pak. Itiak baranang, ditabek baranang, singgo dado jo aia. Di lauik no baranang singgo dado juo aia. Baranang no di banda singgo dado juo aia. Cubo litiak tu, Bu. Kok gadang bana aia, kok kaciak bana aia, nan inyo tatap posisinyo bantuak tu. Nyo salalu tanang baranang. Jadi, awak manusia ko, kok banyak arato, kok sakaciak, kok kayo, kok bansaik, tataplah baranang sarupo itiak, tanang. Itu nan dikatokan jiwa nan tanang. Nyo ndak barubah, Bu. Kok kayo ndak barubah caro mangecek, kok banyak pitih ndak barubah caro gaya. Nyo tahu, yang nyo cari kehidupan itu adalah ketenang. Urang banyak mancari kasanangan, Bu, tapi ndak tanang. Tapi carilah ketenangan, insya Allah akan dipanggil oleh Allah. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," ai jiwa nan tanang, "irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah," kembalilah kamu kepada Tuhanmu, "wadkhuli jannati," masuklah ke dalam surga-Ku. Kembalilah kamu kepada Tuhanmu, masuklah ke dalam golongan hamba-Ku, "wadkhuli jannati," dan masuklah ke dalam surga-Ku dengan penuh reda dan diredai. Ah, itu nan awak cari di dunia ko, jiwa nan tanang. Sakian sajo Ibu Bapak nan mamuliakan. Ah, jo caro no ikhlas, sabar, dan selalu berzikir kepada Allah. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa ambo mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Sabalun ambo tutuik, Ibu jo Apak, izinkan ambo bapantun. Ah, tolong buek Ibu beko di Facebook ko, Bu, buekan pantun tu dalam berdakwah tu, Bu. Nan partamo, jika tanganmu tak mampu untuk menolong, jangan jadikan lidahmu untuk menyakiti. Ah, tu kato-kato mahal tu. Buek tu, ah, jika tanganmu tak mampu untuk menolong, jangan jadikan lidahmu untuk menyakiti. Manolong urang indak, Bu, muncuang kasa pulo ka urang. Ndak dapek tu jiwa nan tanang. Cek. Nan kaduo, Ibu jo Apak, ah, kato-kato mahal lai. Sabalun pantun, ah, kato mahal, Ibu jo Apak, buek beko di HP, Bu. Bukannya Allah tak mau mengabulkan apa yang kamu minta, tetapi Allah Maha Tahu apa yang harus Dia beri. Itu kato ahli hikmah. Ulang baliak. Bukannya Allah tidak mau mengabulkan apa yang kita minta, tetapi Allah Maha Tahu apa yang harus Dia beri. Patah lansek di tapi jurang, buah bajatuah di dalam limbo. Iduik bansek indak sumbayang, dunia marasai, akhirat sansaro. Bu, ka malalak jalan baliku, Payokumbuah labuah basilang. Awak rancak elok laku, di sinan nampak paja mangko ka sayang. Deh. Apo bantu jak pak, pak, jan galak lo, bantu no patanggo baliak. Apo bantu no? Tolong simak, simak, simak elok-elok, pak. Ko bantu terakhir pamungkas. Apo bantu no? Ka malalak di ari sanjo, urang baralek sampai patang. Gadang angak pado bango, bini kamek di garian urang. Tajadi kini, Pak. Tajadi kini. Ha, jadi, Ibu Bapak nan dimuliakan, sakian sajo, perbanyak maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.